Nkqo ezimpondweni insimbi yokuqala olulu sasazo ngqo lwendaba kumagumbi ethu sasazo estudio 10 kwikomkhulu ABC eAukland Park eGauteng nazo eziphambili. In respect of yourself as accused number 1 regarding count number 5, how do you plead? Guilty. Usomashishini osematheni uVusimuzi Kurt Matlala wavume onke amatyala atyatye kwawona kwaye unqalile ukuba uza kuba lingqina lenkundla. As on the 30th of June, we'll be policing within this province over 16 million of the inhabitants. Umkomishinala wamapolisa eGauteng uNjengeletomi Mthombeni unikeze isilumkiso phambi komiso-ngqili kazwelonke ngoqhankqalazo ngakubemba ngaphandle ngomhla wama-30 kule nyanga. Inzwi khwelo lityala amabandla asekhaya sondelana ityeba ngiteketeke imbizi yasemini nje yelali xa inje ulweni ekhaya. Usomashishini otyholwa ngokuba ngungqondongqondo wamaqela emigulukudu uVusimuzi Kurt Matlala wavume onke amatyala atyatye kwawona ngokunxulumene nethenda yenkonzi yamapolisa eyanikwa inkampani yakhe. uMatlala ubevele phambi kwenkundla yenqila ePitoli apho wafikelele kwizivumelwano nabezotshutshiso wavuma ukuba lingqina lenkundla. Pertaining the count of fraud involving certain bid documentation in respect of a tender to the value of 228,665,280 rand as accused number 1. How do you plead to this count? I plead guilty. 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 Thank you. As the representative of accused number 2 in line with exhibit A1, how does accused number 2 plead to the count of fraud? Guilty. I now move to counts number 2, 3 and 4. Those are the counts of corruption. In respect of count yourself as accused 1, in respect of count number 2, how do you plead? Guilty. In respect of count number 3, you as accused number 1, how do you plead? Guilty. In respect of count number 4, you as accused number 1, how do you plead? Guilty. In respect of count number 2, regarding accused number 2, whom you duly represent in line with exhibit A1, how does accused number 2 plead? Guilty. In respect of count number 3, Guilty. how does accused number 2 plead? Guilty. In respect of count number 4, how does accused number 2 plead? Guilty. In respect of count number 2, how does accused number 3 plead? Guilty. In respect of count number 3, how does accused number 3 plead? Guilty. In respect of count number 4, how does accused number 3 plead? Guilty. We then move to counts number 5, 6 and 7. These are then relevant to the money laundering charges. In respect of yourself as accused number 1, regarding count number 5, how do you plead? Guilty. On count number 6, how do you plead? Guilty. On count number 7, how do you plead? Guilty. Ukanti ukuhlalutyeza mva nje kwityala likaMatlala sikhwebe umanqwanqa wegqwetha uadvocate Bayethe Maswazi. Advocate Maswazi, masikwamkele ezindabeni. Masiqala izolo ngethuba uMatlala esohlukaniswa nabanye abatyholo ingaba oko bekubonakele ngaphambili uba kuza kwenzeka? Bekunokuhaneleka uba into enokwenzeka kodwa anditsho uba umuntu ebenoqiniseka uba ithetha ukuthi kuza kwenzeka ezi ziganeko zanamhlanje. Into nje ebinokuhaneleka uba xa kusohlukaniswa amatyala ngolahlobo kuyenzeka kube kuthi kanti omnye wabamangalelwa uthathe isigqibo soba yena alivuma ityala. Ngamanye amaxesha yenzeka loo nto kuba abanye abamangalelwa beke ngabikho kwisimo soba bangaqhuba netyala elo. So yinto ebinokufanele. Okay. Ingaba buluqilima ubungqina oburhintyela uMatlala de alivuma ityala? Ndizawucela uniphindele kulona. Ingaba buluqilima ubungqina oburhintyela uMatlala de abe ulivumile ityala?
Naleyo kanelekayo mhlekazi kuba asikabazi ubungqina uba buthini into enokwenza ubungqina ubungakanani bobungqina noqiniseka kwabo kuxhomekeke isigqibo sakhe soba abe uyalivuma sixhomekekile kubungqina ubungakanani bobungqina obukhoyo becala lezombuso kodwa into leyo esinokuyirhanela ngoku thina asikaqiniseki uba into enobanjani. Khawutsho Advocate Maswazi, njengoko eza kujika belingqina lenkundla ingabe ukhuseleke kangakanani ekubeni mhlawumbi agwetywe kancinci? Njengoko sesibonile iyacaca into yoba zikhona izivumelwano ekungenwe kuzo malunga nesigwebo anoba uyasifumana, so ithetha ukuthi loo nto kubekho umthelela ekuvumeni kwakhe isigwebo esi kunye noba kube kuvunyelwana ngeso sigwebo ke azawusinikwa inkundla okanye anosinikwa inkundla. Ngentetho evakalayo ingaba abatyholwa nabo ubajikele? Ithetha ngolo hlobo uba uzimisele yena ukuvuma yonke into anoba uyenzile anike nobungqina obunokukwazi uchaphazela nabo bonke abo agwetywe nabo xa ethathe esisigqibo soba abe uba ulingqina lombuso ngoba ubophelelekile uba athethe yonke into ayaziyo ukuze abe egqibeleni naye uyakhululeka kwezo zityholo ke athe zabe mhlawumbe aziyo nxalenye nalento ibisenzeka namhlanje enkundleni. Ingcali ezobuchwepheshe uTumelo Nkulu ixelele ikomishoni kaMadlanga ukuba yayingaqala ukudiza iinkcukacha zolwaphulo-mthetho kwiiarhente zonyanzeliso-mthetho ngethuba idiza iinkcukacha zokuthutyeleziswa kweziyobisi nokwakhokelela ekubeni kubhaqwe iziyobisi ezixabisa ngaphaya kwe-R300 million eArrowton eRhawutini ngoJulayi 2021. My name is Tumelo Nkulu. Enika ubungqina kule komishoni kaJaji Mbuyiseli Madlanga malunga neziganeko ezakhokelela ekubeni kubhaqwe iziyobisi ngomhla we-9 ngoJulayi ka-2021 eArrowton eRhawutini. Umnumzana Tumelo Nkulu uxelele ikomishoni ukuba wafumana iinkcukacha ngo-April ka-2021 zokuba ngahle kubekho iziyobisi ezixabisa izigidi zeerandi eziza kuthutyeleziswa kungekudala. I became aware of the potential shipment dating the last week of April 2021 through confidential sources. At that stage, the information was preliminary. And what do you mean it was preliminary? Preliminary would mean hearsay, Chair. Something that is not definitive. I shared the information with LT General Sindile Mfazi, whom I was initially introduced by former Minister, Deputy Minister of Defence, Kommissar Kevin Maphatso. Okanku uthi ngenxa yesakhono sakhe kwezobuchwepheshe nomsebenzi bekhe wawenzela iarhente zezobuntlola zamazwe ngaphandle waye waziswa nakwesakuba ngusekela mphathiswa wezokhuselo kweli kwaye uthi waqala ngaloo ndlela ukumanediza iinkcukacha ezithile malunga nolwaphulo-mthetho olucetywayo kwiarhente zonyanzeliso-mthetho ngokubanzi. Umnumzana Nkulu uthi esi siganeko sakhokhelela ekubhaqweni kweziyobisi zase-Ayrton yayingeso siganeko sokuqala apho akhe wadiza iinkcukacha zolwaphulo-mthetho kwiarhente zonyanzeliso-mthetho. Was it the first time you ever advised police about information possibly involving criminality? No, Chair. It was the first time? No, it wasn't, Chair. It was not? It was not the first time. I wasn't a paid informant. I was more of a confidential source. However, I have instances where I've consulted with, I would say, foreign intelligence entities on the basis of my skill set. Ukanti ngaphambili le komishoni ive isicelo esiphuma kwigqwetha losomashishini wasemntla-ntshona umnumzana Suleiman Karim sokuba kuhlehliswe ubungqina bakhe kule komishoni nanjengoko esithi akaphilanga.
Nangona kunjalo khokhela ubungqina kule komishoni uAdvocate Matthew Chaskelson uvakalise ukuba ubungqina bokugula kukaMnumzana Karim abunasihlahla watsho etyhola ngelithi uMnumzana Karim akazimiselanga ukusebenzisana nale komishoni kwaye ukugula kwakhe qho xa kufuneka evele kule komishoni kuyakrokrisa. He tends to get hospitalized just as his appearances before this commission are scheduled, and that is worrying. Ukanti ubungqina bukaKarim buhlehliselwe umhla we-15 ngoJulayi, le komishoni isaqhuba nokuva ubungqina bukaMnumzana Nkuna namhlanje. Sibulise kwakhona sikwamkela nabo basandla ukungena. Uyakwazi ukuzifumana ezindaba kwiqonga le-SABC Plus ne-SABC Lehigh. Ukanti kuphela nje kwazo ungazifumana kwi-YouTube ngokuba uthi SABC Indaba zesiXhosa. Masiphinde silume kwinqaku lethu eliphambili ngalemva kwemini. Usomashishini otyholwa ngokuba ngungqondongqondo wamaqela emigulukudu uvusa imuzi Kurt Matlala wavume onke amatyala atyatywe kwawona ngokunxulumene nethenda yenkonzi yamapolisa eyanikwa inkampani yakhe. Umkomishinala wamapolisa eGauteng uNjengeletomi Mthombeni ukhuphe isilumkiso phambi koqhankqalazo olujoliswe ekugxotheni abemi bangaphandle abakweli ngokungekho mthethweni uLwesibini wevekeza umhla wama-30 kule nyanga. Ethetha kwingovano nondaba edibanisa amapolisa nabezokhuseleko uthe izixhobo zamkelekanga kwaphela yaye abonyanzeli zomthetho baza kuba ngqingqwa kangakoko kulwaphulo-mthetho. Umkomishinala wabakwantsasana kwiphondo laseGauteng ugxininise ngelithi nangona lihlonitshwa ngabasemagunyeni ilungelo eliqulathwe kumgaqo-siseko lokuba luqhankqalaze uluntu kodwa eliphulo limele ukuzola yaye lungaqabeli ngaphaya kwemigqaliselo yomthetho. Nanjengoko iGauteng ilikhaya kubahlali abangaphaya kwezigidi ezili-16 ukhankanye ukuthi qwa ngokuthe xhaxhe kwabazesipolisa bengxangele ukulawula nokungenelela kangangoko kwinkqubo yoqhankqalazo likazwelonke lwangomhla wama-30 kule yesilimela inyanga noluchasene nabemi bangaphandle abakweli ngokungekho mthethweni. Kananjalo kaMthombeni utandalazise izixhobo ezongezelelweyo eziquka iinqwelontaka ubuxhakaxhaka bokushicelela ukusemhlabeni emajukujukwini ukutsho i-drone neziza kutyalwa ukuhlola nokuphendula ngokuxhaphagxabhisa kubundlobongela obungaqhambuka. As on the 30th of June, we'll be policing within this province over 16 million of the inhabitants. We are mindful of Section 17 of South Africa Constitution, which guarantees that everyone has the right, peaceful and unarmed, to assemble, to demonstrate, to picket and to present petition. Ukanti ke amasebe ohlukeneyo karhulumente aza kubambisana njengenyandenye yoluqilima ukuqinisekisa ukhuseleko nenkulu baphathiswa yaseGauteng uPhanyaza Lisufi uza kube eyingxalenye. Kuquka namaphulo i-Operation Prosper Okarabo neShanela 2 kunjalo nje amagosa amapolisa esixeko angaphaya kwe-10,000 awezendlela aza kufika ku-2,000 amapolisa oluntu ayi-13,000 abezonyanzeliso umthetho baza kufika ku-8,000 ze abezokhuseleko babe ngaphaya kwe-217,000. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Kungundoqo ukuba imfundo ixhobise ulutsha ngezakhono nangoshishino kwangethuba ukuze lungapheleli nje ekulindeleni ukuqeshwa koko lukwazi ukuvula amathuba okufungula uqoqosho. Kaloku ulutsha lwango-1976 lwayisa umqobo wokufundiswa nge-Afrikaans. Kweli xesha ulutsha lumele luphakamele imingeni efana nokungalingani, indlala nentswela-ngqesho ejongene nabathweswe izidanga. Ukunaba banzi ngalo mba sichubelana isikhwebu nesikolo samabanga aphezulu impilisweni eKatlehong nesiphuhlisa ubungcali kwezemveliso, inzululwazi nobuchwepheshe. Sibhudise Mnumzana Sinqaba nakubafundi bakho uLwandle Dada, uAsikhanye Magwele noLihle Macele. Masiqala lapha kweMnumzana Titshala omkhulu. Khawusho saqala njani isikolo sakho empilisweni kwaye amaphulo eseniwaqhubile anegalelo elingakanani? Sasazima sibulela sibamba ngazo zozibini sibonga ithuba kakhulu nisenasipha lona. Msasazi isikolo njengoba sowutshilo sisaseKatlehong ekuruleni. Isikolo sethu sesabazali abangathathi intweni, bazali abatsala nzima kakhulu. Isikolo siye saguqulwa kulonyaka ophelileyo ngo-2020 ngo-2024
ngoFebruary senziwa ke lento kuthiwa si-School of Specialization kurhulumente ke wezemfundo walapha eGauteng. Sesalivuleka kakhulu lo thuba ke uba ke isikolo ke sibe nalo nxaxhe uba siguquleke kube sisikolo lapho sizakwazi uba sijongane nezinto zoqoqosho. Sithe xa siguqulwa ke safumana ithuba ke uba sifake izifundo ezihambelana nezoqoqosho ezizawuthi ke zincede aba bantwana bethu uba xa begqiba ibanga le-10 bakwazi abantwana ba bangenelele kwezoqoqosho bawufumana umsebenzi okanye badale bona amathuba womsebenzi. Lwandle usuka phesheya eJapan kuthi uqhuba kakuhle emfundini kwezezibalo. Khawutsho uvumele ntoni pha eJapan? Kunjalo nje ungabacebisa uthini abanye abantu abanye abafundi ngakumbi mhlawumbe abasokolayo kwezezibalo? Kuningi engikufundile ngohambo lwami lokuya pha eJapan. Ngifundile indlela abantu bakwamanye amazwe baxhumana ngayo ngakhona. Ndiye ndakwazi nokuphucula izakhono zami zokuthetha. Oh. Eyo. Asikhanye Ndingabacebisa abafundi ukuba bazimisele ezifundweni zabo bazilolonge ukuze umqondo ube clear. Xa bethi izibalo zinzima mhlambi bangathini? Azikho nzima izibalo, zilula kabi. Kufanelekile ukuba bazixelele loo nto ukuba zilula. Asikhanye uvelisa nesepha, khawutsho mhlambe athini amava akho okuvelisa isepha? Okay, njengoba inqununu yethu uprincipal besetshile bana impelisweni sesikolo siqhuba kakuhle kakhulu kwezofundo. Kodwa loo nto ayithethi kuba funeke sibekele abafundi bethu abathanda usebenza ngezandla bucala. Yiloo nto ke siye sakhetha ukwenza impelisweni dishwashing liquid soap eyenziwe nge-hydrochloric acid, hydrofluoric acid nesalathiso pH singelibilanga ke nesimelo esimnandisayo se-lemon. Kuthiwa nibhaka nazo lezo ngathini amava? Okay ke isonka sethu siye senziwe ngabantwana bethu basempelisweni besikolo. Isonka sethu siye sincede kakhulu abantwana bethu kuba bafumane ulwazi olungaphaya ngokuqonda. Liphinde futhi incede abafundi bethu ba bakwazi nakuba ngabantu abakha abadala imisebenzi kwikamva labo kwaye futhi iphinde bancede basebenzise izakhono abazifumana kumagumbi abo okufundela njengakwizibalo xa besebenzisa izithako zokwenza isonka sethu okanye ibuns okanye i-red velvet cakes kuyo yonke loo nto. Tishalo mkhulu masibuye lapha kuwe khawutsho ingakumbi ke mhlawumbe ngale nyanga yolutsha esiyigqibezelayo angathini mhlawumbe amava akho ukhuthaza ulutsha Msasazi ingakumbi ngokubaluleka kwemfundo? Nkosi Msasazi, masithi nje ukuqala abantwana bethu ulutsha abahleliyo ekhaya bengasebenzi kodwa benemfundo yomsila. Umsebenzi abawufumani. Sifuna ukuthi kubo bantakwethu ningabantu eniphelelwa ngamathemba. Kuzawukhanya. Kurhulumente nje into esicela kuye ukuba ezi zikolo ungathi zinganda ziye nakwezinye ke indawo ezihlelelekileyo kwelizwe lethu ukwenza ukuba abantwana bakwazi ufumana umsebenzi ngoba eyona nto ebalulekileyo ngoku kwelixesha esikolo ukuba aba bantwana xa sibakhupha bangaphumi nje nephepha lebanga le-10 mabakwazi ukuzimela bakwazi ukuzenzela imisebenzi bakwazi uqasha. Ndicinga uba ngaloo ndlela singakwazi uba le ngxaki esinayo yongabikho komsebenzi kwelizwe lethu ingaphela mntakwethu. Nkosi Msasazi. Ikanti akandini sithi phambili ke kwisikolo sasempilisweni. Nkosi Msasazi. Icezona lemozulu liza kulandela ukuze inkulu ibekho ngorhatya. Umbeko omde uyawucima umlilo. Masikhongozele ezesiswati ngecala emva kwesihlalo xa lisiya kunina ukuze umathangana abuye nezentsimbi yesixhenxe ngokuhlwa. Makube chusi behele.